Yn echrau gorffennaf, roedd fferm mynachdy yn Ynysybwl yn leoliad i'r cyntaf mewn cyfres o ddiwrnodau agored oedd yn cael ei cynnal ar draws Cymru. Y bwriad yw esbonio y system adnabod electronig EID i ffermwyr, a'r gwersi sydd wedi cael ei dysgu eisoes o'r cynllun peilot sy'n cynnwys 14 o ffermydd, cynllun sydd wedi ariannu gan Lywodraeth y Cynulliad a Hybu Cig Cymru. Tydi'r prosiect heb orffen eto, ond mae adroddiad interim wedi gyhoeddi. Ac mae'r adroddiad yna yn egluro gymaint o sialens sydd yna ar y ffermydd i gael y dechnoleg i weithio'n effeithiol. Nid yn unig ar y ffermydd, ond hefyd yn y lladd-dy ac hefyd yn y marchnad da byw. Ar y ffermydd mae rhai technoleg wedi gweithio yn well nac eraill. Mae gallu y ffermwr hefyd i weithio gyda technoleg yn amrywio. Mae'n dipyn o gamp i drin defaid ag delio gyda'r technoleg, rhai'n addasu yn well nac eraill. Yn y lladd-dy, mae problemau wedi bod, bwysig cyfeirio at treini, lle dydy'r technoleg ddim wedi gallu darllen 100% o ataciau, fel sydd yn ofynnol, neu fel sydd yn debygol o fod yn ddibynnol o dan y ddeddfwriaeth fydd yn cael i gyflwyno. Ac hefyd yn yr un modd yn y marchnadoedd da byw, mae problemau wedi bod yn sicrhau bod y dechnoleg yn gallu darllen pob un anifail. Ar raddfa eitha mawr, mae rhai o marchnadoedd da byw ni yng Nghymru'n delio gyda 3 i 4 mil o wyn bob diwrnod. Mae ffermwyr yn parhau i fod yn negyddol iawn ynglyn â y gofynion ag y deddfwriaeth a bydd rhaid i Lywodraeth y Cynulliad i gyflwyno ar ran yr Undeb Ewropeaidd. Mae ffermwyr yn pryderu ynglyn â'i gallu i weithio gyda technoleg mewn rhai amgylchiadau sydd ddim 100% yn effeithiol yn mesur y tagiau electronig yng Nghlustia neu yn ymol yr defaid. Wedi dweud hynny, yn cyfrifoldeb ni fel corff ydy sicrhau fod ffermwyr yn cael y cyfle o ddod i weld y technoleg yn gweithio, o gael cyfle i siarad gyda swyddogion o Hybu Cig Cymru ag o Lywodraeth y Cynulliad yn y diwrnod agored hwn ag yn yr 12 diwrnod agored sydd wedi cael ei trefnu ar gyfer lleoliadau eraill ar ffermydd yng Nghymru ar draws Cymru, a da ni'n annog ffermwyr i ddod i weld y dechnoleg yn gweithio ac i wneud dewisiadau yn sgil y technoleg, beth fydde fwy addes ar gyfer eu busnes nhw. All the lambs that are born indoors, we tag them when they're about 2 days old, match them up to their mother's number, keep a record of it. The lambs that are born outside, when we actually gather them for the first time to bring them in, we actually tag those lambs and try and match those up to as many mothers as we can, because obviously it's easier to do it indoors than it is outside. And through the year, when we are doing drenching the lambs, for example, bolusing them or whatever, we actually keep individual records of what we do, the date and the product that we use. It'll store all the information that you want to put in it, it will store it. Once you understand how to use it, I mean, it's brilliant really when you think about what it can actually do. We actually use it for weighing lambs, doing movements on lambs, because we got another holding which is 15 miles away. So when we move them back and forth, we do electronic movement on them. Well, the biggest problem, I suppose, has been the amount of time it takes, or took in the very beginning, because we electronically tagged all our ewes, which was 850 of them. And this took, I suppose about 10 days' work, because it was about 5 days' work reading the individual tags that were in the ewes to start with, and then when we had the electronic tags to put in the other year, we had to actually match them up again, singly, which took a lot of time. Getting over that was the biggest headache or biggest problem, was in the very beginning. Problems have got less as we've gone on. Fe fydd y diwrnodau agored yn rhoi cyfle i ffermwyr weld y dechnoleg EID ar waith. Ond o glywed yr ymateb yn ystod yr un cyntaf, fe fydd hi'n cymryd tipyn i berswadio llawer o fanteision y cynllun, y bydd yn dod yn gynllun gorfodol ddiwedd y flwyddyn.
Wel, ni'n mynd nôl I ddechrau i'r y peth yn y lle cyntaf. Mae'r undeb hollol yn ei erbyn a ni yn gorfod erbyn hyn, falle bod ni ddim lot o ddewis bod e'n mynd I ddod. Ymateb yr undeb heddi yw bod ni moyn wneud y peth mor syml a sydd yn bosib. I ni'n gweld bod dim rhaid cael y pethau electronig yma, falle I ddarllen yr nod y glist yn dyfe. Ond a chi'n still gallu gwneud da pen a papur os oes yn broblem. Beth maen nhw'n gweud yw, dyw'r peth sy'n darllen yr glist ddim yn broblem, cael y gwybodaeth o'r peth ni mewn i'r cyfrifiadur sydd yn achosi problem. A I ni'n becso beth i'r aelodau hynna ta beth sydd ddim yn gyfarwydd ar cyfrifiadur, a hwnnw sydd ddim yn I fod yn broblem, mae rhaid wneud mor syml a sydd yn bosib. Y reality ydy bod y deddfwriaeth yn mynd I gael ei gyflwyno, doed o ddelo, ac mae angen I ni fel diwydiant ci coch geisio gweithio gyda'n gilydd mwyn helpu ffermwyr yng Nghymru I gydymffurfio ar deddfwriaeth. Dyna di'n dyletswydd ni, a dyna fyddwn ni'n parhau I wneud yn enwedig drwy y prosiect yma, a gobeithio y bydd y prosiect yn dod I derfyn gyda arweiniad cryf I ffermwyr ynglyn â'r math o dechnoleg fydden o gymorth iddyn nhw I gydymffurfio ar deddfwriaeth.